Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн йышӗнче ҫак самантра эсир пӑхакан телекуравпа пӗрле тата икӗ радиостанци ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри, чи ҫамрӑкки, паян ултӑ ҫул тултарчӗ. Тӑван радио хумӗсем халӗ республикӑри кашни хулапа районах ҫитеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Тӑван радио итлекенсен йышне палӑрмаллах ӳстерчӗ. Унччен Шупашкарпа тӗп хула ҫывӑхӗнче кӑна янранӑ пулсан ун сасси, халӗ вара кирек ӑҫта та ӑна итлесе киленме пулать. Тӑван радиора тӑрӑшакансен йышӗ пысӑках та мар, анчах кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлсе те чунне парса тӑвать. Ҫавӑнпа кӑмӑллаҫҫӗ пулас унӑн уҫӑ сассине. Пирӗн республикӑра Тӑван радио пурри калама ҫук пысӑк телей. Эпир шансах тӑратпӑр Тӑван радио малалла аталанса пырасса. Пирӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ передачӑсем пуласса эпир шансах тӑратпӑр. Тата, паллах, пирӗн радио итлекенсем те малалла та пире итлессе эпир шансах тӑратпӑр. Ҫапла, халӗ Тӑван радиопа кашниех тӑванлашма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра республикӑн пур кӗтесне те ҫитӗҫ унӑн хумӗсем. Вӗсем тӑван тӑрӑхӑн кашни ҫӗрӗнче тӗпленнӗ ентешсем ҫинчен хыпарлӗҫ. Эппин, Тӑван радиора вӑй хуракансен яваплӑхӗ те ӳсет. Халӗ ӗнтӗ эпир районсенче те янрама пуҫланӑ май. Районсен пурнӑҫӗпе ытларах паллаштаракан кӑларӑмсем те пирӗн нумайлансах пыраҫҫӗ. Ӗҫтешсене мӗн калас килет ӗнтӗ Тӑван радио тӑрӑшакансене пурне те савӑк кӑмӑл яланах пултӑр эфира тухма та, радиоитлекенсем патне кӑсӑклӑ та ырӑ хыпарсем ҫитерме те, яланах вӗсен кӑмӑлне ҫӗклеме те. Ултӑ ҫула ҫитнӗ радиостанци паян вуншар тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлет. Чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-кӗвӗпе чуна уҫать, хӑйӗн асамӗпе тыткӑнлать. Чӑваш юрӑҫисен вӗр-ҫӗнӗ юррисем нумай чухне пуҫласа кунта янӑраҫҫӗ. Вӗсене чӑн малтан хаклакансем, тӑван радиона кӑмӑллакансем. Пӗлтӗр пирӗн шӑпах пулчӗ «Тӑван юрӑ» ятлӑ музыкаллӑ преми. 5 ҫул хушшинче палӑрнӑ юрӑҫсене эпир чысларӑмӑр. Вӗсен юррисене хакласа паллах ӗнтӗ пирӗн радио итлекенсем суйласа илсе сасӑлавра вӗсене эпир чысларӑмӑр пӗлтӗр чаплӑ концертра. Ҫамрӑксем ҫинчен те манса каймасть Тӑван радио. Сцена ҫинче пӗрремӗш утӑм тӑвакансене пулӑшас тӗллевпе ҫулсеренех пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ кунта. Малашне вара Тӑван радиори ӗҫтешсем итлекене савӑнтармалли, тӗлӗнтермелли тата та нумайрах пулӗ тесе шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Павел Ритков.